Sombarni swkang bono kok rijak haste haphangni phano phaikha hinkhe talsani bisingono swnamwi rwnai thanglaisu khaimani jaijor. Tabukhe haphangni phano phaikha phiya waisa phano phai naiphaiya MLA Shankar Rai hwnwi sakha sal kwlwk Lodua Puniram kamini khoroksa Satya Kumar Tripura. Satya Tripura, Puniram Para. Nongni somosya to wngkha. Somosya to, somosya tani bridge, aja dirgho din 30-35 bosor jabot to je kosto wngkha chwng. Pusma paisa bo tong, pus lagai tao, pus te chola phila wngkha. 25-30 poribar. RCBC? RCBC. Election ni swkango iro Election ni swkango pochar jak. Omo election declare kha pin kha kaba, omo kas kaba khlai rwnini. Party hai khe party hai khe hini. Shankar Rai toma sai klang jai. Toma sai klang hai, kam roni sanjak pili bo. Mane election. Election pore taola Shankar Rai no 9 mas 10 mas pore dekhao khri. Te norok khai malai kha de. Boni malai ani. Bo phaijak de election ni pore. Boni phaini bo aro, je phaikha aro chubai thanda pha. Election ma jiti kha, bo mon tong kha ba. Rajyo bai se tao tihim bai tongkha, yang puskuma bai se. Tei?